Kachokli pon along abangke todap pen ilitum kurusar atum pen arkli ponlo, lapen kurusar atum pen than pon ateng pulo tangte vokan kadokave ta met si pusi pulo, lapen jasemet pet ke bi angthin along keklang. Labangke hala jasemet pet nelitum aphan pachini, kurusar atum pen than pachini pon alam abangke labangso arong aphan abangke isi ning karong lapusi neli ahin pen abangke mathadam je bi angthin along hala amut do, la amut along abangke ingcho pikpik pusi pu, lasi laso bangso kangcho ajoine neli pen abangke ning aronglo, pen kadokave arat atum pusitame aning aronglo je labangso kangcho limlim ajoine abangke nelitum kurusar atum pen than pachini pon alam abangke je kekhim pu abangke komji lapen ke sok sang tangka maha kadokave kachuri kacholan pen chenglok, sai kachotiki atum pusitame, kachongdat atum pusitame, mate along kaprek kaprek along kam keklemdun atum pusitame, tangka maha pen chenglok sok sang kadokave kevang labangso atovar abang joi muchaji. Lapen ke nelitum lapu-an akesung abangke avedetji pining abangke pu alam pensi kurusar atum pen than ponsi neli ahin pen abangke ning aronglo. Lapen ke kadokave arat atum aphan pusitame pini kepachini ning abangke nelitum along pini labangso arong along abangke alongri kaprek kaprek pen pusitame nelitum along alohi nangkechetongdun lapuson do, lasi nelitum ning arong parpiklo, lapuson nangchetongdun thek apot labangke nelitum kopai keme pu abangsi chipu nangji. Lapen Rongker jasemet pet abangke Karbi akhei atum along isi kethedung, isi a-festival lapusonsi nangmanlo. Kaprek kaprek a-festival do, hacha kekan ta ho, pen ke chojun ta ho, lapen ke chomangkan ta ho. Puvoiphit sitame Rongker labangke ilitum kachini ning kadokave Karbi solangdo arat atum kachini ning abangke Rongker karkli labangke bang areng elok alam pen pu harvesting festival pu tho. Te harvesting festival pulo tangte ilitum rong along kheti meti kadokave rim tang-et, jat tang-et aphi ilitum labangso nelitum ta ning karong pen, ningkan esek pen kheti melo, nelitum sok sang kadokave pan ma ningkan esek ilitum kachotiki hem nangchelenglo pu labangso ilitum ta ning arong bohong pen nelitum pini pusitame nelitum ladak Longsing Bey arong arat pusitame kadokave tangka maha sok sang sekai isi hini pu chirung cherek pen pusitame pini nelitum aningkanvang ta nelitum la January tarik 5 abangke nelitum Rongker dun thekverlo, si lapuson kachingri thek abangke neli pusitame kadokave arat aphan pusitame ning aklong pen kachoro par pajirlo kadokave aphanta. Lasi nelitum non abangke kejut angdeng pu kalilang, sitame non abangke arnam akam kadokave jutlap pen nelitum ta rat pen isi kecho angdeng kejun angdeng dokoksi, non abangke nelitum ta rat pen nelitum ning arong bohong pen chobomlo, junbomlo, lasi kadokave aphanta neli puthot nanglitum aphan Rongker akardom mate ningkan kimi, ningkan 2025 labangso ningkan kimi lapen Rongker akardom nanglitum aphan nangpajirdunsi neli lamthe pusitame ington-ikkoklo. Kardom. Pelang phai. Labangke dak nelitum Longsing Bey arong along kurusar theng, kurusar lo, si laphanta vomut vokan alam ison sonni. Labangke nelitum arong Bey Longsing arong along kurusar murti, kurusar lo, lasi laphanta vomut vokan along abang kopi kemesen angthek kedo ma mate henodak angthek kedo ma, lasi aphanta kurusar aphanta arjupon dan. Kardom, neli men Biren Singh Ronghang, pini Thangthang achiklo 2025. Kardom, neli men Biren Singh Ronghang, pining Arkoi achiklo tarik 5 2025, neli karkli-dun lake murti. La murti abangke bang thoipi joipi kangni amurti pulo. Lasi lake minu saikha kipi. La tangka maha kipi pulo, lasi Vopi Johnny lapen Hanve John pining pilo, lasi ili kaharan ateng minu ke nangpipo, sakhai ke nangpipo pulote akan nangpar-i thak nangji pusi ili kachoharan ateng, ili kachohatang atengsi, bang, bumut ta bukan ta bang akan nangpar-i thaklo, lasi pining det abang ke nelitum la don kep arat ta minu ke dopo, sakhai ke dopo, pusi tangka ke dopo, maha si dopo pusi bang arnam kethanlo. Ladak labang ke nelitum kopai keme, labang ke nelitum along aluhi asonlo, nelitum kachopha asonlo. Lasi la aluhi labang ke nelitum lasi aluhi aphansi mane chorju pondetpo, pining alangli ta nangthek longlo. Kecheng pen kejut la arnam aphan kachordom abang ke pini adet arnisi abang ke kecheng pen kejut abang ke bumut bukan along abang ke keme kheno, lasi la aluhi aphan ilitum arju pon thudet na, lasi aluhi aphan nangkethan unpo. Amen ta nangkethan undet tha. Alangli abang ke Rongphar Synod pusi thanlo, Chinthong pensi ba. Amatsi ilitum along kopai keme alangli abang nangchetonglo, lasi alangli ta dak bumut bukan abang ke alangli ta kecheng pen kejut nangthek longlo, ma bumut bukan alam pusitame alangli sitame nangpathan un thudetlo na. Kardom, ante. Neli ta Chinthong pensi. Chinthong pen pu Rongphar Synod lo. Lasi dak don rap hem Chinthong si Rongker pensi nangpudun chit kopai keme asonlo. Lasi neli ta dak tiga kli anta bang pipile nangkepon seta bumut bukan theklonglo mesen. Aro Hanve angthin nai ta langdunlo mesen lapu ta. Ningkan isi an kesung ret. Piji bon pusi bumut bukan Hanve angthin ya ta thanlo. Jadi nta dak Karbi Rongsopi Berong si Rongker si tongdunlo si ning kamjin lo ning klong. Mandan. Labang ke dak nelitum arong akesar nai nelitum lahenlo nelitum aphan arnam akam keklem nangji, Rongker along keklem nangji, ason son keklem nangji pu aphrang tangvut juan ahut nangkethandun abangphu lo, lasi alangliphan ta nangchetongdun bor-i, alangli non keso dokoklo, la-an ta jinso meme sitame la arnam akam alam nangkachinghondun ajoine alangphan kabor-i pen nangchetongdun thek apot ning aklong pen la nelitum Belongsing arong arat ahin pen kachoro mate kachinung mane kachoro lapen ning kangsam alangliphan ta pa-an sose mane meparlo. Bala ke sare, hako beri. Labang ke dak nelitum arong agaonbura pilo. Labang ke dak nelitum arong agaonbura amunpi aklengsi pu abang lo. Labang ke dak nelitum arong la longri akurusar achor lo. Pu abang ke abong lo. Labang ke longri akurusar asupi aklengsi abang lo. Patang thui. Dak aphrang abansi kota group lo, president Hemachol. Star group. Dak nelitum la sar Bishnu ahem asarpi atum mate, asarpi lo. Labang ke murti atheng kurusar ahem achor lo, labang ke asomar lo. Labang ke alihi, itum along kopai keme chetongdun thek abang ke. Labang ke nelitum alijam akurusar achor lo. Labang ke nelitum along murti akurusar achor lo. Labang nelitum arong Bekrasing achor lo. Kadokave ta chini damelo. Oh, chini-etlo.